Assalamu alaikum, Azul Filawen, Matahlin, bonjour, rebonjour les amis, rebonjour aux abonnés, rebonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. La vidéo Hadia, comme vous avez vu dans le titre, ça fait plaisir, qui me colle comme de piquer ce genre d'énergumène. Les rois, je cite son nom, diasporé sorionné. Par rapport à la vidéo, les Delta, il y a 2-3 jours, وين يهضر على واحد كيما قلت لكم كما son habitude malheureusement مسكين مريض وعنده عقده مع الجزائريين يهضر على الدومين نتاع كيما يقول لكم لاندستري اون جينيرال يهضر على كيما يقول لكم لي ديبو لا نوفيل يوزين هذيك تاع لو سي بي لا حد تندار في لا رومانيا دي فون اميراتي ومنا بون بريف جو vais pas vous répéter le sujet. هذا الميساج نديستينيه لك تاك تهضر يا دياسبوري tu dis بلي تا النيفو تاع الباجاج سي امبوسيبل مستحيل سي يعني ما نقدرش كيفاش بون الانسان يفا با سو جوستيفي سي امبوسيبل راك بعيد كل بعد نتايا خيزو مطيشه بطاطا tu manges marocain tu dors marocain tu vis au Maroc داكور الانسان اللي راهو يهضر معاك اللي يديستينيك هذا الميساج ترى في يعني اكبر معهد تاع بترول في اوروبا وقرا في معهد واحد اخر اختصاصي في الميكانيك اوبسيون بترول استدعي عندي شهادتين الحمد لله من اكبر معاهد في اوروبا. هذا المعهد هذا الكبير تاع اوروبا هو الثاني في العالم مور المعهد الامريكي داكوغ. هذه باش تكون في علمك. جي لا شونس فورميت وقريت مهندسين جزائريين، قريت مهندسين مغاربه، قريت مهندسين توانسه، قريت يعني المهندسين تاعنا بلوس المهندسين التقنيين في اوروبا. في اوروبا بكل اقطابها، تقدر تقول بكل اقطابها، في فرنسا، في بلجيكا، في سويسرا، المان، هولنديين وانجليز داكور على تقنيات ولا فورميتهم على لو ديماراج كيما يقول لكم اقلاع وحدات انتاجيه جديده. سيتادير الانسان هذا لو يتكلم معك هو كان لو ريفيرون في الديماراج تاع وحدات انتاجيه جديده داكور. سيتادير كونت يافي بلو دو بروبليم دو سو يعني البروبليم يكبر عليهم يدوروا يقولوا لي يعني الكوره مانيش نحكي لك على خيزو مطيشه يدوروا يقولوا لي السي فلان واش كيسكون في وشنو هما الحلول داكور. دونك الانسان هذا بحر من التكنولوجيا، هو بحر في الدومين تاع الصناعه وبالاخص في المحروقات. فهمتكم درت فيديوهات ديجا وين فهمتكم باللي الفوسفات اون جينيرال درت فيديو سبيسيفيك اللي هضرت على الدومين هذا وتقدروا ترونسينيو وحدكم باش كيما يقول لكم ترجعوا باش الفوسفات هذاك يولي ما يتباعش على طون كوم برودوي بروت ولا كوم ديريفي دو باز وين تربح ريالمون دراهم لازم لك ترافينيه. الفوسفات سو رافين دون دي انستالاسيون. هذوك لي انستالاسيون يستهلكوا الامونياك ستادير بلا امونياك وبلا غاز، والامونياك والغاز شركه الفوسفات المغربيه تجيبهم من الجزائر ستادير بلا الغاز تاعنا ما فوسفاتش، الفوسفات تاعكم ما يترافيناش داكور وما يوليش عنده اون فالور اجوتي على فونت على طون. دونك مستحيل. هذه النقطه هذه الاولى. هضرت بارابور لا رافينري دوغوستان الرقم اللي عطيتو 3 ملاير. هذاك 3 ملاير هذاك راك تفهم يا حيوان بشري وعلاه جي افونسي سو شيفر باسكو انا عطيت لكم شيفر par anticipation, c'est-à-dire en gros la raffinerie هذه les travaux تاعها plus les crédits qui sont alloués à cette raffinerie, les contrats de processing en cours, كاين des contrats de processing en cours parce que Exxon باش باعت هذا المصفات Sonatrach, elle lui a exigé de continuer à produire certains produits pour elle sur quelques années. D'accord, avec des contraintes où باش هذوك المنتوجات تقدر الجزائر ولا سوناتراك اللي يعني تقدر تنتجهم في لا رافينري اللي obligé d'avoir recours à des produits pétroliers THTS ou la HTS généralement elle a été designée pour traiter des brutes saoudiennes. يا حيوان بشري يا خزو مطيشه اللي ما تفهم والو روح قرا واش معناتها تي اش تي اس تي بي تي اس ام تي اس واشياء من هذا القبيل ومن بعد نبصروا داكور. جماعه على بالكش كاع واش معناتها وتهضر لي انت على النيفو الثقافي، ماشي كيستيون نيفو ثقافي، نيفو دراسي في التكنولوجيا اللي يهضر
باسكو رانا نهضروا على التكنولوجيا ماناش نهضروا على خيزو مطيشه. اوكي دونك il a زاد دار واحد فيديو هضر قال لهم l'Algérie elle est obligée d'emprunter 250 millions de dollars pour la remettre en normes. Les normes يا حيوان بشري اللي ما تفهم والو اللي تخدم في البلاد وعايش في البلاد بالغبار والدبان والناموس. انا نكسبليكي لك وعلاه يصراو هاد الاشياء في اوروبا. tous les 6 ans ou là tous les 5 ans, c'est ce qu'on a, ou là généralement entre guillemets les décennales, qu'il y a des arrêts techniques obligatoires, pour qui limiter l'impact à l'environnement. D'accord? C'est-à-dire que ça soit en NOx, que ça soit en CO2, que ça soit en d'autres gaz de combustion, ou là les émissions, tu as une raffinerie, ou la misafat, ou l'usine كيمياء بتروكيمياء. على بالكم قلت لكم انا في لي فيديو تاعي تستهلك بزاف الماء، استدير تجبد الماء تعاود ترد هذاك الماء الاخر. هذاك الماء باش تعاود تقيسو تقدر دي فوا يصرى تلوث. دونك لازم لك دي انستالاسيون تري تري لورد دو تريتمون دو و دي ستاسيون ديبيوراسيون سبيسيفيك للبتروكيمياء باش تقدر ترجعها او نورم. وباش ما يطيحوش عليك لي زامبو يا حمار بشري tu es obligé de contracter des crédits. هنا في اوروبا انت بالصدفه ما كسبت ما عشت ما درت في اوروبا ابار بالك بور دي فواياج بونكتوال هكذا ولا مانيش عارف جيت تبيع خيزو مطيشه في اوروبا كي تشري ان بيان. نعطيكم ان اكزومبل باش تفهموني ابوبري. في اوروب لي لوا اوروبيان دوك نتايا تجي عندك دراهم تقول لي شفت اون ميزون باغ اكزومبل شفت دار منزل اللي يدير 200,000 اورو يدير 200,000 اورو في اجونس نتايا حبيت تشريه كو تو سوا اوروبيان ولا نون اوروبيان. طيح على هذيك الدار تدخل لاجونس ايموبيليير تقول له هاك نعطيهم لك سور بلاص درهم جو تو فيغ لارجون ندي هذا الدار. عباك واش يصرى لك يا بغل سي كو لاني كي سوي كاع لي شارج يطيحوا عليك دان كو. سيتادير تلقى روحك تخلص في دي شارج وتخلص دي زامبو مونسترويو على لو بيان هذاك اللي شريته. مي ولكن واش يقول لك هذاك لاجون ايموبيليي ولا لو بونكي هذاك ولا il va te conseiller si c'est un spécialiste يعني اللي يعرف الدومين يقول لك tu es obligé de contracter un crédit. هذه النقطه هذه داروها بوكو دو نو ديريجون. ميم الملك تاعكم دي بيان اللي شراهم في اوروبا من بينهم القصر اللي شراه في ريجيون باريزيان il a fait le même principe. pourtant عنده دراهم capable de les cash. Non, il vaut mieux une partie, qui a un pourcentage, tu le contractes en crédit. Ou là, une partie, tu le contractes en crédit travaux, c'est-à-dire dire crédit. Ou alors, on met un système bêche, الدراهم هذوك انت اللي كنت حاشرهم في دارك ما تطيحش عليهم subitement et tu obtiens des biens. باش السيستم يدور, c'est-à-dire il t'oblige à alimenter une banque de ton choix وتدور معاهم الدراهم ويدوا معاك des intérêts. Le système pour les industriels, c'est la même chose. Un industriel, jamais, on a fait en Europe, un site industriel cash. Dès maintenant, une partie, d'accord, il ramène du cash flow, ou tu prends une partie crédit flottant. C'est ce qu'on appelle un crédit flottant. Tu prends une partie crédit. Ou alors, la partie crédit, que ce soit pour dar ou pour une usine ou les impôts, mais où là ils vont être répartis sur plusieurs années. C'est pour ça que l'Algérie, donc mettez nos 50 millions de dollars, ce n'est rien du tout. La preuve en est que à Tunis sans intérêt, 150 millions de dollars il y a 3-4 jours. D'accord? وسمحنا قروض البلدان الافريقيه واشياء من هذا القبيل. دونك هذه النقطه هذه الثانيه سيتادير لي 250 مليون يدخلوا في الحساب supplémentaire plus le processing obligatoire qu'elle a exigé Exxon sur 5 ans, c'est-à-dire elle nous a obligé de acheter les pétroles saoudiens, باش نكملوا نديروا لهم du processing. يا باغالون يا حيوان خزو مطيشه روح تقرا واش معناتها لو مو processing. داكور ومن بعد عاود واحد قصر معايا. نزيد لكم نقطه واحده اخرى قال لك لا رافينري دوغوستا اي اون رافينري قديمه وسي خرده يعني حاجه قديمه. يا بغل يا خيزو مطيشه لي رافينري اوروبيين كاع elles sont vieillissantes كاع باكملهم elles sont vieillissantes. La raffinerie la plus jeune, on va dire la plus récente, fait l'Europe.
l'âge تاعها moyen entre 60 و 70 سنة à peu près. D'accord? Donc ça a eu des changements d'unité entre deux, oui, هدموا des unités après le choc pétrolier par exemple, عاودوا بنا واحد اخرين plus adaptés au nouveau marché ou les bruts جدد. Ça a eu des fois oui, نحاو carrément des unités, ils ont gardé que quelques-unes, بصح le terrain هذاك وكما نقول لكم وين l'industriel s'est installé, تلقاو généralement, ماشي généralement, pratiquement toutes les raffineries européennes عندهم à peu près 60 سنة d'âge moyen, 60 ans à peu près. Tout simplement parce que le foncier industriel destiné au site, c'est réseau fait l'Europe, il y a Hema, il y a Djahel, réseau Matesha, ne s'accorde plus, il ne te le donne plus. Parce que les zones POI, c'est ce qu'on appelle les zones POI, maintenant tu fais ça. Les zones POI existent partout. C'est-à-dire à la belle comme l'urbanisme ou l'urbanisation a fait que les villes se sont agrandies, même quand les sites industriels en dehors des villes. Les villes se sont agrandies. Les villes ont le droit de venir jusqu'à un certain rayon autour de les usines Céveso. Donc, les usines Céveso ne peuvent plus partir en expansion. Ou là, très très difficilement, excepté pour certains. européens. كاين هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية دوك هذيك أوروبا نعطيك لكم إكزومبل شحال من مرة قلت لكم هذه سي فيريفيابل ما تشوفوش في لاكارت تاع لا ماب كيما يقول لكم تاع لو موند حكموا لي شيفر أرقام شوفوا ولاية تامن راست قد فرنسا ولاية تامن راست قد فرنسا داكور ولاية تامن راست قد بلجيكا وهولندا وزيد معها لوكسمبور وزيد معها سويسرا. Ça marche, pour vous schématiser, c'est-à-dire, il y a un site industriel, une nouvelle raffinerie, en Europe. Déjà, de 1, les normes, les exigées à partir de 2020, les normes, de 1, c'est-à-dire une raffinerie coûte 4 fois plus cher que ce qu'elle a coûté il y a 40 ou 50 ans. C'est-à-dire la première, donc pour un raffineur ce n'est plus judicieux. Donc avec les raffineurs investissent que dans les terminaux pétroliers. النقطة الثانية باش t'implanter هتلقى un terrain اللي يكون à peu près une raffinerie elle demande à peu près بالstockage تاعها ou les services annexes elle demande à peu près 150 حتى 200 hectares باش تكون aux normes parce que le stockage faut qu'il soit démesuré pour réellement يربحوا الدراهم. ما تلقاش تيران تاع 250 hectares maintenant في اوروبا وكي تضرب لو rayon تاعو autour par exemple 5 ou 10 km ما تلقاش d'habitation. Donc il y a plus moyen d'accorder des nouvelles autorisations de construction pour une raffinerie. هذه مستحيل. La loi Seveso, d'accord? L'usine Seveso اللي صارت في ايطاليا الحادثه اللي صارت في ايطاليا. Donc هذه النقطه دخلها مليح في بالك وقلت لكم le contrat de processing l'achat plus la maintenance ou la remise parce qu'il y a une phase maintenance ou qu'il y a une phase remise يعني au diapason avec nos bruts algériens باش يقدروا يتريتوا البروت algérien. On n'a pas le droit tout de suite de mettre 100% du brut algérien dedans. C'est-à-dire ils travaillent avec ce qu'on appelle un mélange. D'accord? L'intake des unités de la raffinerie راهم يخلطوا mix saoudien mix algérien ولا ils alternent. Ils tournent 4 jours saoudiens 4 jours algériens. Admettons نعطيكم un exemple باش من جهه يلبيو لنا حنا حاجياتنا ومن جهه l'obligation que Sonatrach a signé مع Exxon de faire du processing parce que لازم لك ما تقدرش تحبس له انت مليون من موضوعها لي كونطرا تاع l'alimentation en bitume, les contrats en alimentation en huile, les huiles, les contrats en alimentation dans les paraffines d'industrie, ou les contrats les stations essence, les SO les stations essence italiennes, ou maltaises, ou maïchben. D'accord? Donc là, tu es obligé de les alimenter pendant 5 ans. Le quint alimenté en brut algérien, mais tu ne peux pas le faire. C'est-à-dire, au passage, j'explique à mes abonnés, mes chers abonnés, quelques subtilités ونقدر يبوندي لهذا البغل هذا اللي هو يهضر على نيفو كولتوريل راك بعيد كل بعد ما تقدرش تصور كاع ما تنجمش تصور هي داك تبربي ان جور بالك يعني نعطي لكم
معطيات زياده عليا كما يقول لك راسك يتزير الفوق. لو كان نقول لك باللي فورميت وقريت من مهندسين وتقنيين مراكا بهذه يعني باش تكون كما يقول لك حطها مليح في بالك. دونك نعطيك ان كونساي قبل ما تروح تشوف هاد لابريس وقبل ما تقرا كما يقول لكم لي زارتيكل واشياء من هذا القبيل، يعني دي رونسينيومون ماشي ولا بري ماشي par des journalistes. Généralement c'est des journalistes ولا des fois تلقى des spécialistes كما يقول لكم avec habilité et subtilité ils traduisent les sujets complexes des sujets simples. لو كومان دي مورتيل ما تعطينيش انا معطيات، ماكش تهضر مع نيمبورت كي، ماكش تهضر مع انسان يعني قال يفهم ماشي يفهم يعني الانسان لو يتكلم معك قلت لك ديمارا بلا ما نعطيكش دي دوني واحد اخرين بالك تنخلع. ديمارا وحدات انتاجيه جديده، ستادير كل يوم الناس اللي خدمت في الدومين تاع الكيمياء والبتروكيمياء على بالهم واش معناتها un spécialiste في démarrage de nouvelles unités. C'est-à-dire c'est pas donné à tout le monde. ما تخدمش من هبه ودبه يدير هذه الخدمه هذه. C'est-à-dire لازم تكون سينيور dans ce que tu fais في الدومين تاعك. D'accord يا خيزو مطيشه. Donc la petite réponse هذه additionnelle لهذا الحيوان باسكو لازم نريبونديو له. سورتو قلت لك سورتو ما تخلطش في الدومين نتاع المحروقات، الله يجازيك ما تخلطش. دوطون بلوس كو الجزائر قلت لك الجزائر راهي يعني elle vous alimente en gaz, elle vous alimente en ammoniac, les besoins d'ammoniac pour OPC, ou elle vous alimente en électricité parce qu'on a un surplus via le réseau de délestage, où elle vous alimente en produits pétroliers divers, c'est-à-dire gasoil ou essence aussi من الجزائر بنسب معينه. D'accord. Donc ما تعادش اليد كالكلب حاشاك وحاشا قدرك، اليد اللي توكلك. خمم très bien ou médite bien avec ce que je viens de te dire, ou les termes techniques que j'ai employés حل dictionnaire ou la سي naviguer كاش مروك يفهمهم لك parce que tu y en as pas beaucoup. Malheureusement les meilleurs d'entre vous راحوا كيما احنا عندنا. Où je vous dis assalamu alaikum à très bientôt. Ça fait plaisir quand même. قال لك ما نديرلوش publicité où il va se reconnaître ou دار لي فيديو dédiées. Merci beaucoup diaspora. يعطيك الصحة.